Цӕмӕй Маша и Медведи хъайтартӕ иронау сдзурой, уый фӕдыл хъӕппӕрис рӕзын Цӕгат Ирыстоны национ спорты хуызтӕ ӕмӕ культурӕйы федерацимӕ. Проекты автор у Цгъойты Тамерлан. Абон у нӕ студийы уазӕг. Тамерлан, дӕ изӕр хорз. Фыццаджыдӕр фӕнысан кӕнӕм, Ерманы мультипликацион кинонывты тӕлмац, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст ирхӕфсӕн нысаниуӕг ын нӕй. Цавӕр ын ис сӕрмагондӕй? Ома адӕймаг йӕхи ирхӕфсынмӕ дӕр исты фӕкӕны, фӕлӕ кӕмӕндӕр ирхӕфсӕн дӕр у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ сӕрӕй хъуыды уый у, ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг ма рох кӕной ӕмӕ йыл арӕхдӕр дзурой. Уый йӕ сӕйраг хъуыды у. Мӕнмӕ гӕсгӕ бӕрӕг у. Ӕмӕ фыццаг ацы хъуыды куыд фӕзынд, куыд разынди? Уый дӕргъвӕтин ныхас у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕуыдзыстӕм. Фӕлӕ кӕддӕр куысты фӕдыл афтӕ рауади ӕмӕ бакуыстон парламенты аппараты ӕмӕ цыдӕр фарстаты фӕдыл рабӕрӕг и мӕнӕн мультипликацион кинонывтӕ иронау сӕдӕмтӕ сты. Уӕд ӕй кӕд хъуыды кӕныс, уӕд фыццаг мӕнӕ ӕнӕ лицензийӕ кӕй ратӕлмац кодтой, ахӕмтӕ фӕзындис. Хуссар Ирыстон дӕр сӕ тӕлмац кодтой. Махмӕ дӕр мӕнӕ сыгъзӕрин антилопӕ йеддӕмӕ. Уыдоны фӕдыл уый фӕстӕ цыдӕр рӕстӕг рацимӕ нал цыдысты. Вот. Мӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕ кӕсой иронау, уый нӕй. Уымӕн ӕмӕ сывӕллон киномӕ дӕр нӕ кӕсы, ӕндӕр цӕмӕдӕрты нӕ кӕсы, уый хъазӕны куыст кӕны мӕ мультфильмтӕм кӕсы, уый йын йӕ сӕрхъуыдыйы уый вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг важный хабар у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ахӕм бартӕ уой ӕмӕ цӕмӕй ахӕм амӕлттӕ уой иронау мультипликацион нывтӕ иуӕй-иутӕ нӕ, фӕлӕ равзарӕн дзы цӕмӕй йӕ бон уа. Уый тыххӕй ма сывӕллӕттӕ дӕр алыхуызӕн сты ӕмӕ иутӕ иу мультфильмтӕм кӕсынц, иннӕтӕ та иннӕтӕм. Ӕмӕ сын хъуамӕ ахӕм бар уа, цӕмӕй равзарой, кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Тамерлан, ер загътай, раздӕр цы мультипликацион кинонывтӕ уыди, уыдонӕн лицензи нӕ уыд. Маша и Медведийӕн ис, нӕ? Ӕмӕ зонынӕй уыцы домӕнтӕ сыххӕст кӕнын зын уыдысты. Мӕ уыцы домӕнты тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзур. Зынӕй дӕр дзы рӕстӕгыл бахардз кодтам. Иу афӕдзы бӕрц семӕ ныхас кодтам, цӕмӕй нын ахӕм бартӕ радтой. Мӕ дзы уыйас афтидадон нӕ уыдысты Маша ӕмӕ арс, фӕлӕ ма дзы уыди фиксиктӕ ӕмӕ смешариктӕ, стӕй ма иу цалдӕр мультипликацион кинонывты бартӕ кӕмӕ уыцы студитӕ. Ӕмӕ ныхас кӕмӕ кодтам, рейтингмӕ гӕсгӕ фыццаг соцопрос кодтам, адӕм бафарстам, кӕцы мультипликацион кинонывтӕм кӕсынц сӕ сывӕллӕттӕ, зӕгъгӕ, нӕ. Мӕнӕ уыцы номхыгъдмӕ гӕсгӕ фыццӕгтӕ уӕлейы чи уыдысты, уыдонӕй райдыдтам, Уӕрӕсейы кӕй кӕнынц, уыцы кинонывтӕ. Ӕмӕ нӕ дзуаппыл, нӕ фарстатыл дзуапп чи лӕвӕрдта, мӕ ныхас кӕнын чи райдыдта, махимӕ уыдонимӕ дарддӕр ныхас кодтам. Мӕ дзы иу афӕдз рацыди, мӕн фыццаг снысан кодтам уыцы ныхас, уымӕн цӕмӕй ахӕм бартӕ радтой. Кӕмӕйдӕр сӕ ӕлхӕнын бахъуыди, кӕмӕйдӕр та сӕ чидӕр та сӕ лӕвар радта. Мӕ ӕртӕ договор скодтам ахӕмтӕ. Зоннӕй фӕстӕ райдтой кастингты. Уыцы хабӕрттӕ тыххӕй дӕр хъуыстам, агурынц Маша и Медведи йӕ сӕйраг хъайтар Машайы хъӕлӕс. Уый дӕр зын уыди ссарын, фӕлӕ уӕддӕр ссардта, чи у, фӕнысан ма нын кӕн. Ссардтам, куыд ӕй агуырдтам, уый цыбырӕй зӕгъдзынӕн. Цыппар хатты скодтам кастинг. Пагӕты Фатимӕ тынг бакуыста ӕмӕ музыкалон скъолаты дӕр ӕнӕуи дӕр Инстаграм кӕй хонынц, уымӕй дӕр ӕмӕ телеуынадӕй дӕр ӕвдыстой, агуырдтам. Ӕмӕ мӕнӕн бартӕ чи радта тӕлмац кӕнынмӕ, уыдонӕн тынг бирӕ домӕнтӕ уыдис, цӕмӕй Машерыл чи тӕлмац кӕндзӕни, уыцы чызгӕн йӕ хъӕлӕсмӕ дӕр ӕмӕ йӕ карӕнмӕ дӕр ӕмӕ бирӕ цӕмӕдӕрты. Мӕ хъуамӕ заргӕ дӕр кодтаид иронау, хъуамӕ дзургӕ дӕр кӕна. Ӕмӕ дзы мах, махӕн нӕхицӕн дӕр ма цы уыди домӕнтӕ, цӕмӕй дзы акцент дӕр ма уа. Мӕ дзы ӕвӕццӕгӕн иу сӕдӕмӕ хӕстӕг сывӕллоны чызджы уыцы кастингты ацыдис. Иу цасдӕр та дзы ныффыстам ӕмӕ дзы дӕуӕм арвыстам Мӕскуымӕ. Мӕ нын дзы цыппары нын дзы снысан кодтой, кӕд мӕ раст хъуыды кӕной. Фӕлӕ иронау, уырыссагау куы загъдысты, уӕд мӕнӕ Машӕйы хъӕлӕсы хуызӕн сын уыди. Фӕлӕ иронау куы райдыдтой, та дзурын, уӕд та акцент уыди. Ӕмӕ уый Ермахан нӕ сӕйраг хъуыды уый у, ӕмӕ цӕмӕй йӕ рӕвдауӕндӕттӕм уый фӕстӕ раттӕм. Баныхас кодтам, йӕ сабыргай дӕтдзыстӕм, цӕмӕй рӕвдауӕндӕтты ацы кинонывтӕ сывӕллӕттӕн ӕвдисой. Ме уырдӕм куы дӕттӕм, уӕд хъуамӕ уа академикон ирон ӕвзаг, литературон. Ӕмӕ акцентимӕ куы уа, уӕд уыдон куыд ахуыр кӕндзысты ӕвзаг. Ӕмӕ цыдӕр рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, нӕ къухтӕ дӕр уагътам, нӕ ссарӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ нӕм фӕзындис, иу чызг ма фӕзынди ӕмӕ, дам, ӕй фенут. Фӕстаг кастинг куы уыди, уӕд ӕй федтам, ӕрвыстам. Мӕн ӕй снысан кодтой горӕты Дана, зӕгъгӕ. Мӕ заманай чызг у, бакуыста мӕ сывӕллонимӕ зын кусӕн у. Уый тыххӕй ма тӕлфаг у, кӕм кӕуын байдайынц, кӕм цы. Ӕмӕ ай та кусаг сывӕллон разындис. Мӕ йӕ хъӕлӕс дӕр бабӕззыди ӕмӕ йӕ куыст дӕр рӕсугъд у. Стыр бузныг ын зӕгъын, йӕхицӕн дӕр ӕмӕ йӕ мадӕн дӕр, Ларисӕйӕн тынг бацархайдтой. Тамерлан, ахсджиаг хъуыддаг ма дзы уыди, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй хъӕлӕсы растфыссынад. Уымӕ та цы хуызы бацӕттӕ кодтат? Хъӕлӕс растфысс. Дубляжӕн. Дубляжы цалдӕр къӕпхӕны ис. Мӕ фыццаг сӕ ныффыссынц, хъӕлӕс ныффыссынц ӕмӕ дзы мӕ гӕсгӕ ис махӕм дзӕбӕх зонд. Мӕ куы фыццагӕй ратӕлмац кӕныс ме мӕнӕ дӕ фыстӕг уыдысты, афтӕ дзы диалоговый сыфтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ сӕ уыдон хъуамӕ йӕ уыцы персонаж чи у, уый дзургӕ куыд кӕны, йӕ ныхӕстӕ дӕр афтӕ хъуамӕ уой. Мӕ хатгай вӕййы афтӕ ӕмӕ уырыссагау цыбыр ныхас у, иронау та дӕргъвӕтин у, кӕннод та иннӕрдӕм. Ӕмӕ уыдон цӕмӕй баиу кӕнай, уый тыххӕй йӕ дзӕбӕх атӕлмац кӕнын хъӕуы. Мӕ дзы кӕмдӕр ныхӕстӕ баивын фӕхъӕуы. Мӕ куы йӕм кӕсай, уӕд хатгай вӕййы афтӕ, цыма дзы мӕнӕ барӕй цыдӕр ныхас бафтыдтой. Мӕ уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй, уӕд та афтӕ уыдзӕни, цыма йӕхи дзыхӕй нӕ дзуры, уыйау. Мӕ уымӕн фӕразын хъӕуы, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уый та тӕлмац композинӕдтӕ хуынынц. Мӕ дзы уыдон куы ныффыссай, уый фӕстӕ сахуыр ӕй кӕны, Германы Дана сӕ сахуыр кодта ӕмӕ сӕ радзырдта. Ме режиссер ныффыста Мӕ режиссеры куы ныффысса йӕ ныхас, уый фӕстӕ йемӕ кусын байдайынц. Кӕмдӕр дзы цыдӕр рӕдыдтытӕ вӕййы, кӕмдӕр ӕй уӕлдӕр сисын фӕхъӕуы, кӕмдӕр фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы, кӕмдӕр хъӕлӕсы лӕмӕгъ хъуысы, нӕ? Мӕ йемӕ бакусын сведени кӕй хуынынц, стӕй мастеринг, уыдон сӕ бынаты сӕ сбадын фӕхъӕуы, цӕмӕй нывӕнӕй йӕ ныхас дӕр йемӕ сбадын кӕнай, йӕ дзы хицӕн дароскӕтӕй дзы фӕндаг дзы вӕййы, ме уым хъуамӕ сбадын кӕнай дзӕбӕх. Ме уый, куыд ӕй зӕгъын хъӕуы, ӕнцон куыст нӕу. Мӕнӕ ацы Машӕйыл бакуыстой, фыццаг дӕс серийыл бакуыстой дыууӕйӕ. Фыццаг сӕ Дзиуаты Михал бакуыста ӕмӕ сӕ ныффыста, ну, стыр куыст бакодта, ме стыр бузныг зӕгъын уымӕн дӕр. Уый фӕстӕ та Битарты Алексей, диджей Алекскӕй арӕхдӕр афтӕ фӕзонынц. Ма фыццаг къӕпхӕны сӕ Михал фӕкуыста, дыккаг къӕпхӕн та Алексей. Ма иу сӕ фысгӕ фӕкодта, иннӕтӕ та сӕ мастеринг фӕкодта. Ерманы ӕрмӕгмӕ кастыстӕм ӕрдӕбон ӕмӕ дзы ныййарджытӕ иу загъта, хорз уаид дыгурон диалектыл дӕр куы фӕзыниккой, уӕд дӕр фидӕнмӕ цавӕр плӕнттӕ ис, цы цӕстӕй кӕсут? Гӕнӕн ис, мӕ дыгуронау дӕр фӕзыной? Хъуамӕ фӕзыной, цӕуылнӕ хъуамӕ фӕзыной? Махмӕ, хъыгагӕн, уыйас нырма уыйас не ххӕссӕм, цӕмӕй дыууӕ зыгӕй дӕр. Уый тыххӕй ма иу сери куы рауадзӕм, мӕ йӕ дыгуронау дӕр куы рауадзӕм, дыгуронау дӕр хъуамӕ ахӕм массӕ ссарӕм. Дыгуронау заргӕ дӕр чи кӕны. Ну та уый дӕр студимӕ арвитын. Нӕ ныфс ӕм нӕма хӕссӕм. Фӕлӕ растӕй загътай, хъуамӕ нӕм уа. Уый тыххӕй ма абон Дыгуры куы уыдыстӕм, уӕд уыдон уӕддӕр сӕ мадӕлон диалект афтӕ ӕмӕ цӕмӕй дыгуронау дзурой. Мӕ сын уыдонӕн дӕр, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр хъуамӕ уа ахӕм бартӕ ӕмӕ ахӕм фадат, цӕмӕй мультипликацион кинонывтӕ сӕ мадӕлон ӕвзагыл сӕ бон уа кӕсын. Тамерлани фарст ма мӕм ис. Абон мультипликацион киноныв равдыста Дыгуры Елхоты. Дарддӕр кӕм ӕмӕ ма йӕ зонын, дӕс серийы тӕлмацгонд ӕрцыдысты. Кӕцы равдисдзыстут ӕххӕстӕй ӕмӕ иннӕтыл та кӕд кусдзыстут? Фыццаг фарстӕй райдайӕм. Абон Дыгуры ӕмӕ Елхоты баныхас кодтам, иннӕ къуыри ног къуыри уыдзыстӕм Ӕрыдоны. Мӕ нӕ фӕнд ис, цӕмӕй районы центрты се ппӕты дӕр уыцы ӕвдыстытӕ бавдисӕм. Уый фылдӕр хъӕуы, цӕмӕй адӕмы хсӕн апарахуат уа, ома мӕнӕ сывӕллӕттӕн ахӕм мультиктӕ, зӕгъгӕ, ис, уый. Цӕмӕй ныййарджытӕ кӕй фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон иронау кӕса, уый сӕ зона, ахӕмтӕ ис, зӕгъгӕ. Дыккаг къӕпхӕныл та сӕ районты хицауимӕ йӕ рабон Елхоты сӕргълӕууӕгимӕ баныхас кодтам, цӕмӕй уыцы бафыссӕм, ахӕм бадзырд бафыссӕм федерациимӕ, районы, районимӕ, ӕмӕ сӕ район рӕвдауӕндӕтты районмӕ хауынц, ӕмӕ сӕ район апарахат кӕна, флешкӕтӕ кӕй хонӕм, уыдоны алы рӕвдауӕндонмӕ дӕр сӕ бахӕсса. Фонд серийы нӕм ис бартӕ кӕмӕй радтой, уыдон фиксиктӕй, ӕмӕ дӕс серийы тӕлмацгонд чи сты, уыдон та Маша ӕмӕ Арс. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ма кусӕм 16 серийы ма нын дзы баззади фыццаг сезонӕй Машӕйы, ӕмӕ сӕ уӕд 26 серийы уыдзысты Маша ӕмӕ Арс. Уыдон нӕ хъуыдыйы ис, цӕмӕй ацы афӕдзы кӕронмӕ сӕ фӕуӕм ӕмӕ сӕ уыдон дӕр ратдзыстӕм. Ӕр дарддӕр куыд уыдзӕни, уыдон кӕсдзыстӕм нӕ фадат куыд уа, уымӕ гӕсгӕ. Архайӕм, бирӕ бирӕтӕм не ххӕссӕм, фӕлӕ уӕддӕр нӕ бон куыд афтӕ архайӕм, фендзыстӕм. Хорз, бамбӕрстон. Бузныг, Тамерлан, абон нӕм студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Ӕнхъӕлдӕн, дарддӕр бӕрзӕндты тыххӕй ма ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй хъусдзыстӕм. Телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд Цӕгат Ирыстоны национ спорты хуызты ӕмӕ культурӕйы федерацийы минӕвар Цгъойты Тамерлан. Ныхас кодтам мультипликацион киноныв «Маша и медведь» ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕныны проекты тыххӕй.